Selamat betemu bala peninga kelebih agi kitai ditu dalam bulan ngintu Hari Gawai. Selamat Gawai ngagai semua kitai ngarapka kitai ba Gawai taun tu, taun 2025 kitai bulih tuah, bulih limpah, bulih berekat diberi Petara ngagai semua kitai. Kelebih agi arap kitai semua gerai gayu guru nguan diau ba menua kitai kelebih agi ba Sarawak tu nih enggau semua kitai iya ke ninga. Sebedau kitai ninga pelajar sekali tu kitai deka besampi pemuka dulu. Petara Apai kami di serega, nyadi sebedau kami ninga pelajar tu Tuhan, kami minta Roh Tuchi Nuan begulai enggau kami enggau bala peninga kami ngambi pelajar tu nyadika tenggau lalau kami sekumbang dalam dunya tu Tuhan. Berekat semua bala peninga kami sehari tu, kami nyerah sampi tu dalam nama Tuhan Jesus nyadi pengelepas enggau Juruselamat kami. Amen. Nyadi tajuk pelajar orang Sabat aku sehari tu dibai enggau kitai iya nya pelajar iya ke sepuluh iya nya ungkup tujuh Jun 2025. Tajuk iya ngenang pasal ba sida ke alai pengujung ke udah datai. Nyadi utai ke ka dipelajar kitai ditu kitai beratika ayat ke dikingat kitai dalam buku satu Korin bagi sepuluh ayat 11 enggau 12 madah semua utai tu nyadi ba sida Nyadika chunto kitai lalu utai nya ditulis ngena ngajar kitai laban pengujung dunya udah datai ba kitai nya alai. Enti kitai ngumbai diri bediri tegap, bejaga kita ngambi kita enda rebah. Dalam ayat tu kitai sama beingat ka mayuh utai ke nyadi dalam pengidup kitai kelebih agi ba jeman ke diatu mayuh penguji, mayuh Cabaran ke nyadi dalam pengidup kitai, kitai enda tau enda betuaika Tuhan ngambi kitai selalu kering dalam pengidup kitai kelebih agi dalam pengidup bepengarap begulai enggau Tuhan. Nyadi tiga pekara iya ka dikenang aku dalam pelajar aku Sabat tu iya nya keterubah iya nya dunya sebedau bah besai lalu tajuk da baruh tu enteri bisi dua iti ngenang pasal pengujung dunya iya ke lama udah dipadah lalu kedua nya ngenang pasal pintu pengasih. Lalu ba topik ke besai iya nya kelebih agi ngenang pasal negeri Sodom enggau Gomorah pengerusak ketegal dosa. Da baruh sub point tu tadi iya nya kebuah alai bisi pengerusak enggau kedua nya pengakim sebedau pengerusak. Nyadi ba point ketiga ditu kitai sama berati ngenang pasal dunya kitai ukum nyadi sebedau pintu pengasih ditutup. Nyadi pekara ke patut deka kitai iya nya dia kitai meda Jesus ngena chunto sejarah tu dikena ngelalau pasal pengujung dunya pengakim sedau pengasih pengidup. Nyadi kitai meda ba hari keterubah tajuk iya ke besai ditu kitai meda pengujung ti lama dipadah. Ba jeman Noah, Jesus deka datai baru. Iya madah dalam buku Matthew 24 ayat 37. Dunya baka ke udah labuh kelebih agi ari orbit pengerusak nya tadi nyau semak amat mih pedah dalam buku Pemandang bagi enam ayat 12 14. Lalu kenyau ari ujung abad ke-15, berita pasal penatai Jesus tu tadi udah ditusui kelebih agi ba serata dunya. Nyadi pelaba aku ba kitai Sarawak ditu kitai mayuh nemu berita pasal Juruselamat tu kelimpah ari kitai ninga radio, kitai meda nama utai ke nyadi ba TV kelebih agi ba jeman ke ditu ba media massa iya ba Facebook, ba YouTube kelebih agi ke tebilang agi kumbai kitai ba TikTok. Kitai mayuh meda penusah-penusah nyadi ba dunya tu nyadi nya semua nya tadi nyadika tanda Allah Taala nyau deka datai. Nyadi bagi orang iya ke arap tu tadi sida nya tadi nerima Jesus ukai ketegal sida enda nemu tang ketegal sida enti enggai arap. Bisi orang teri enda nerima Jesus, sida enteri ukai semata-mata sida enda nerima, tang ketegal sida enteri sengaja enggai arap sengaja enggai nerima Jesus dalam pengidup sida iya. Ba hari ke Selasa dia kitai meda pintu pengasih Allah Taala, penutup pintu pengasih. Noah nyadi kesaksi sereta nyediaka bandung. Ni pengelama iya bala peninga? Iya nya 120 taun. Tang Allah Taala empu tadi nutup pintu bandung nya pengelama tujuh hari sebedau bah besai ti deka datai. Nama tanda tu? Ditu kemaya hari tu mega Petara meri peluang ke penudi diberi kitai enteri ngambi kitai ulih nerima Jesus. Tang tanda nya terang amat, tang orang tadi terus ngereja pengawa kelebih agi pengawa iya ke ngerindu kitai dalam dunya tu. Sitan nya tadi segi ka ngaga mayuh pengerami, mayuh pengerindu ngambi kitai enteri enda entu ibuh ke pengawa Allah Taala. Nya alai kitai enteri kumbai kitai jaku kitai diatu nya lalai tauka leka lali kitai ngereja pengawa iya ke ngelantangka diri empu dalam dunya tu. Tang munyi ke pelajar tu tadi lebuh maya utai ke nyadi ba pengidup Noah, sida enteri kelalu ila kisuh. Ke dalam pengerindu dunya, nyau sampai sida enda nemu ai bah nya datai. Tang baka nya mega utai ke nyadi ngagai dalam pengidup kitai tu ka datai tu. Jesus deka datai, tang kitai mayuh agi ngereja pengawa ke ngerindu ati kitai enda begiga ka Petara dalam pengidup. Ditu kitai meda ba hari ketiga ngenang pasal Sodom enggau Gomorah. Tu mega siti ari pelajar dikena ngingat kitai, iya nya pun pengerusak dosa ti tau nabanka nyawa, ulah ti kamah enggau ulah ti enda manah nyadi dalam pengidup sida lebuh maya nya. Jeman tu mega kitai meda penyai makin lama makin ngelekai nyata nyadi dalam pengidup kitai ke ditu. Kelebih agi kitai ninga ba laman berita, ba radio, ba TV, semua penusah enti nyadi dalam pengidup kitai mensia nya tadi makin nyata. Ukai makin mayuh orang manah dalam dunya tu, makin mayuh orang ke jai dalam dunya tu, iya ke deka ngemediska orang, ngachau pengidup orang bukai dalam pengidup kitai siku-siku. Nya alai kitai enti beguna ke nyawa baka Nabi Natan dikena ngeledaka pengasai ati orang mayuh. Baka nya mega baka Noah. Enti ari Noah enti ngayanka orang ti enda arap, ari Lot mega ngayan pengerusak ulah. Nya utai ke nyadi dalam pengidup kitai ke diatu. Mensia makin mayuh ngereja utai kena manah. Nya alai pengerusak nya ti nyadi dalam pengidup sida iya lebuh maya rambau kota Sodom enggau Gomorah. Sama beringat tai bala peninga ba pelajar tu. Nyambung pelajar nya tadi mega kitai agi bekenang ba pelasar pelajar Sodom enggau Gomorah kelebih agi ba hari Kamis nya kitai meda pengakim sebedau pengerusak. Ditu Allah Taala bejalaika pansik sebedau ngaga ukum. Munyi dipadah dalam Buku Pemungkal bagi 18 ayat 1. Tang ditu mega Allah Taala enda ngelalaika perambu Iya ari Abraham. Abraham minta ampun, lalu pengelurus Allah Taala datai dalam pengidup iya. Asil iya tadi nama? Allah Taala dibutika lurus, mun meda pengawa Abraham tu lurus, nyadi orang ke lurus diselamat, tang orang ke jai deka diukum. Jemah ila mega bala peninga kitai deka meda kitai deka mansik baru ukum Allah Taala, tang kitai deka meda nya ila lebuh maya Jesus datai kedua kali. Diatu mega kitai enda tau enda nyediaka diri dalam pengidup kitai baka kitai orang iya ke bumai dalam Jesus besempama pasal iya deka ngetau diatu umai udah mansau timpuh nya udah ngetau endur alai patut Allah Taala ngumpul semua mensia iya ke arap tang munyi ke pelajar nya teri ampa nya teri deka ditunu tang isi nya teri deka dibai. Arap enda kitai nya tadi sama ada kitai milih ni bagi pengidup kitai dalam dunya tu sama ada kitai ka milih nyadi ampa tauka kitai pilih nyadi padi iya nya pulai ngagai menua surga. Ba pelajar lima bala peninga kitai deka begulai ngenang pasal pelajar tu iya nya ba dunya kitai pengakim sebedau penutup pengasih. Dalam buku Daniel bagi tujuh, semilan enggau sepuluh nerangka pasal ukum serega seraya dunya majak deka nyadi dalam pengidup kitai. Nyadi Allah Taala enda begunaka ukum, tang melikat begunaka ukum. Munyi ke pelajar ditu, penutup pintu pengasih diarika pintu bandung Noah. Ukai enda lebuh maya mensia nya tadi ngemelika Noah, ngemaruhka Noah, sida madah dunya tu enda ampuh, tang Tuhan meri timpuh sida maya nya. Nama utai ke nyadi? Bandung nya tadi pintu iya lalu ditutup. Sama enda kitai diatu Kitai deka tama dalam bandung nya, kitai ka tama agi pintu pengasih nya, tang lebuh maya pintu pengasih nya diatu agi tebuka, tang enti ila nya udah ditutup kitai nadai ulih tama begulai enggau Allah Taala diau ba Perintah Surga. Nyadi ditu kitai ka meda Jesus dikelala nyadi Raja ti meruan belama iya sebedau penatai Jesus kedua kali dalam dunya tu. Nyadi pelajar ditu jaku pelajar tambah kitai ngenang jaku Ellen Joet madah seruan agi bala kitai ba pengunjung jeman diatu ku iya madah orang bari ti penudi patut manchar terang agi laban penampak enggau Kristus enggau jaku ti benabi diatu udah lengkap agi. Kitai bisi misi ti special. Nama misi special kitai nya? Bala peninga, semua kitai bisi tanggungjawab nusi berita Injil. Iya ke dibai tiga iku melikat nya, lalu kitai mega diatu nyadi pemberita Injil, kumbai kitai duta Allah Taala madah Berita Manah ngagai orang mayuh dalam dunya tu. Ditu kitai ke meda simpul pelajar dalam pelajar Sekula Sabat kitai minggu tu. Kitai benung idup ba maya ti penudi dalam sejarah dunya. Allah Taala ngelalau nengah sejarah ti udah, iya nya ari Noah, Lot, awak kitai ulih ngereja pengawa kemaya hari tu. Diatu meh kitai nesal ati, ngelalau dunya lalu nyediaka diri sebedau pintu pengasih ditutup. Arapka pelajar tu bala peninga nyadi berekat ke amat ungkup semua kitai ke ninga. Ngambika Tuhan merekat kita, nyadi aku nutup pelajar tu enggau sampi ngagai kitai semua. Aram kitai sembahyang. Allah Taala Apai kami di menua serega, kami meri besai terima kasih mayuh ngenuan Tuhan laban kami udah ninga pelajar Hari Sabat tu tadi ngenang pasal utai ke nyadi ba rambau Noah, ba rambau sida Lot ba kota Sodom enggau Gomorah. Nyadi nya nyadi tenggau lalau ngagai semua pengidup kami ke dunya ditu Tuhan, ngambi kami tu tadi nyikap diri, nyediaka diri, ngambi kami tu tadi selalu ngadang lebuh maya penatai Jesus kedua kali. Lalu kelebih agi Tuhan, kami ba timpuh bulan Gawai tu, arapka Nuan merekat semua bala peninga kami ke sehari tu, ngambika Tuhan merekat semua bilik sida iya ari segi pengerai, pengelantang, pengelikun, pemujur, kelebih agi anak sida besekula, Tuhan merekat sida iya, lalu baka nya mega sida ke gawa, awakka Tuhan meri sida pengerai ngambi sida ulih ngereja pengawa ninting hari enggau selamat. Kelebih agi kami minta Tuhan ninga ke sampi kami tu, lalu kami meda Mayuh mensia udah nerima Tuhan dalam dunya tu tang bisi mega ke empai arwahka sida ke udah ninga berita Juruselamat Tuhan ulih madah berita Juruselamat nya ngagai orang ke bedau nemu ngelala Tuhan ngambika sida mega sama bisi ampit lebuh maya Jesus datai kedua kali. Kami pechaya sampi tu udah dinga nuan Tuhan dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Betemu baru kitai enggau pelajar Orang Sabat iya ke dudi ila. Terima kasih.